Diretór Jerál Servisu Korporativu Ministériu Saúde, Marcélio Amaral hateten, estudu ikus ne'ebé halo husi Organizasaun Mundiál Saúde, inan ne'ebé fó susu bebé bele simu vasina AstraZeneca, tanba la iha impaktu ba bebé. Uluk-uluk liu ita konsentra de'it ba iha ema sira ne'ebé idade 18 ba leten. La tama ida ne'ebé isin-rua ou ida ne'ebé fó susu oan sira. Maibé depois de estudu ikus hatudu katak la iha problema. Tanba ne'e maka Organizasaun Mundiál Saúde rekomenda ona atu sira ne'ebé fó susu oan bele hetan. Tanba ne'e maka orientasaun ne'e ba hotu ona pesoál saúde postu vasinasaun sira. Ne'ebé ha'u hanoin katak ida-ne'e informasaun sira uluk. Maibé agora daudaun ita, tanba ida-ne'e parte ida husi siénsia, ema sei halo estudu nafatin, ida ne'ebé maka bele elijivel atu hetan vasina ne'e. Abitante Márcia da Costa ne'ebé nia oan foin fulan 4, simu vasina AstraZeneca, tanba pesoál saúde sira konvense nia katak vasina sei la fó impaktu ba bebé. Simu vasina AstraZeneca ne'e bebé fulan 4. Sin, ami rona husi saúde, dehan inan fó susu no inan isin-rua bele simu vasina AstraZeneca nian. Ne'e mak ami hodi mai asiste asina vasina ba AstraZeneca ida-ne'e. Tuir dadus populasaun postu administrativu Ataúro hamutuk 11.396, husi númeru ne'e komunidade ne'ebé simu ona vasina hamutuk 30.000 no balun seidauk. Lamberto da Silva, GMN.